Hello, sathi khan. Sob bi bhal ase koi kena biswas kura ase. Aru moi bi bhal ase. Ami aji video ania tu dusra karne nohoi, hoile bi moi date 2 te ami khan jaga te ekta doctor ahi kena tai eye drop expire kura laga dawai bhag kuri dise. Tai ke hudisele expire kura tu hoile 3 mahina hoise, hoile bi cholabo para karne moi tai khan ke kotha kurise, tai khan ke etu video banai dise. To aji to tai khan bi, tai khan logot te meeting kuribo parise. Aru tai khan bi tai khan laga galti mangi loise, tai khan mistake hoise koi kena. Aru tai khan maaf mangise. Next time tu enika galti kitia bi nokuribo. Morom para etu bar tu maaf kuri dibi koa karne to maaf kuri di ase. Aro tai khan aji para loi kena date 2 te dawai, expire dawai kiman issue kuri kena ase, etu sob aji para tai khan jai kena etu notun notun dawai tai khan ke sob bhag kuri dibo koi kena tai khan promise kura hisab karne moi etu video banai di ase. To ami etu video bana time te manu khan, ami ke help kura manu khan tu khan sob ke bi thank you. Sathi khan ke bi thank you. Especially ami laga bhai ekjon, tai tu deputy chairman ase Artisan Council te, aro ekta to medical chairman ase town council te, aro plus councillors khan, etu khan sob ke bi thank you. Aro etu opor te sathi khan kiman jon moi ke support kuri dise, etu khan karne ami complain kura tu success hoise koi kena moi etu khan ke mon para ulai kena etu khan ke thank you di ase. To morom para next time bi enika moi ke support kuri dibi, kuri thakibi. Aro next time aro log kuribo. Till then, bye.